Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Kamang ka Tigo Baleh, jalannyo banyak, basimpang duo. Taruihlah kito baramal saleh, insya Allah masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Na'udzubillahi, bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Musala An-Nur, Tigo Baleh, komplek apa namanya, Pak? Jadi, asa komplek itu di balakangnyo indah. Komplek itu ambo yo itu, Cimpago Permai. Padahal rumah tu rumah BTN, bangunan tidak normal. Tapi tetap ujuangnyo permai indah. Nah, sadonyo rumah butang. Ya, mungkin di siko indah, tu di tampek ambo. Alhamdulillah, kita bisa bertemu pada malam ini dengan takdir Allah. Ndak ada pengurus musala ini menghubungi saya, ndak ada berjanji. Malah kalau orang meminta pada hari ini, itu bisa nanti bulan Februari lagi. Ya kan? Itu kok lai ambo iduik pulo. Bab itu umua lah 72. Kalau ado, Pak, nan lah sagaek ambo ko, jan banyak jo parangai. Ndak ka lamo tu doh lai. Ah, mudah-mudahan kito sadonyo menjadi makhluk yang taat. Kita doakan kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim. Tapi begitulah yang tertulis di Lauhul Mahfuz, ya kan? Hari kini Ustadz Ristawardi bisa batamu jo jamaah musala. Itu karajo Allah tu ndak rapek dah, Pak. Lai sehat ibu-ibu, bapak? Tapi nanti mati juo. Jadi, rumah nan rancak, rumah gadang, oto gadang, bini gadang, tingga terus. Karena apa? Dunia ini hanya jembatan. Saya diundang oleh orang Minang mengaji ke Jawa Timur. Dia kan mangaji itu tigo kali nyo raun namanya nyo bawo. Ha, lapeh raun ka Madura. Jadi ado jambatan nampaknyo kini mahubuangan Jawa Timur jo Madura. Katonyo namonyo Suramadu. Surabaya, Madura. Madura. Ndak ada di sana itu rest area. Ya kan, sepanjang tu jambatan lebih kurang 8,5 kilo. Kemudian orang yang turun dekat jembatan tu untuk bafoto, nyo tegur di polisi, "Ndak bisa, Pak, foto banyak lalu lalang." Jadi sepanjang tu jembatan hanya tempat lalu. Ha, dunia ini di mana pun kita hidup, di Baso, di Tigo Baleh, di Tanjuang Alam, di Kubu Tanjuang, itu hanya jembatan kita untuk pergi ke akhirat. Kalau kita sudah kembali ke sana, kaum muslimin, itulah kampung awal sebenarnya memulai hidup yang kedua di kampung yang kekal. Kuncinya di garis finish. Jadi hidup kita ini ndak di garis start yang menjadi persoalan. Garis finish. Ya kan? Ah, kalau kita meninggalkan dunia, meniti jembatan itu kita berhasil, tidak melakukan hal-hal yang salah, maka itulah yang disebut husnul khatimah. Kalau urang ka husnul khatimah, itu malaikat mambaco salam ka inyo. Tapi kalau urang mati indak husnul khatimah, malaikat bangih ka inyo. "Walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil maut." Sekiranya engkau lihat orang yang zalim dalam tekanan sakratul maut, "wal malaikatu basitu aidihim," malaikat memukul dengan tangannya, seraya berkata, "Akhriju anfusakum," keluarkanlah rohmu. "Al yauma tujzauna adzabal huni," engkau dibalasi dengan azab yang hina. "Bima kuntum taquluna 'alallahi ghairal haq," karena engkau berani mengatakan perkataan yang tidak benar terhadap Allah. "Wa kuntum an ayatihi tastakbirun," adalah kamu hidup di dunia ini sebagai orang yang sombong. Yang sombong pertamo di muka bumi ko sia? Iblis. Sombong kaduo? Qabil. Sombong katigo, urang tingga tigo alai lai. Urang tingga di Baso, urang tingga di Kamang, urang tingga di Amerika, urang tingga di. Jadi manusia ko pengikut kesombongan iblis. Satiok nan sombong lai salamat. Bu, ibu di komplek ko ado ndak batanak jo tungku jo? Batanak lah, ambo mancaliak di Batam, di perlombaan dek wali kota, batanak jo tungku ko, kamek nasi no, karak no, miang arun. Karak no, ha? Arun. Kalau jo rice cooker ko labiah 6 jam, apiak nasi tu nyo. Bantuak kanai lipeh. Iya kan? Tapi kalau babaliak awak ka nan lamo, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Dek santiang urang batanak, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masak nan nasi jo gulainyo. Iya kan? Ha, itu. Ha, tu dibuek urang pulo di perlombaan manggiliang samba lado jo batu lado. Banyak kauntungan kalau amuah awak mancubo itu baliak. Kalau awak manggiliang lado jo batu lado, bisa zikir, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tapi kalau jo blender, baa ka tairiang tu, cer. Ndak bisa awak zikirnyo, putuih lidahnyo. Kaum muslimin, para jamaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi iduik awak ko samo jo urang batanak. Kalau pandai kito batanak kambang bungo limau nasi, jo pangek bada dicampua jo subadak, jo kacang, ajo itulah ambo makan tadi. Hari kamari. Ndak amuah ambo mancampua jo samba nan lain. Dek kawan kan nyo tutuah baluik, nyo tutuah iko nyo baik, ya kan? Itu ndak tantu raso awak lai. Makan samba tu ciek-ciek, lai tadanga dek Pak tu. Iko indak, iko nyo awak, iko nyo. Sia urang tu, Pak Ustaz? Den kecek. Jadi lamak nan makan tadi. Tapi kalau ndak pandai urang batanak, ndak baati-ati maapiannyo, talambek mangadang, lambek masak, suruih ka barehnyo tak namuah, dikato nasi alah luyak, dikato bubua samba alun jadi. Dia mau je makan? Indak. Jadi, supayo kito salamaik sarupo urang batanak tu, jauahan diri dari sombong. Jadi, urang batanak jo pariuak baapian di bawah tu, Bu, itu bakadang nasi no. Atau ado sanduak pangadang tu namonyo di Padang, atau sanduak dukuang. Kan tangkai no dari bilah. Ah, tu sayak no ko bampaleh licin-licin, atau bakabek jo rotan. Ah, basisian di dindiang. Ya kan? Ah, kato sanduak dukuang ko ka pariuak, waang caliak lah, lah itam sado. Basangai sajo paneh. Ya kan? Aden rancak tagantuang di dindiang. Ndak sadar sanduak dukuang ko duo kali maranang aia angek sahari. Dek acok baranang ka aia angek, nan rotan tadi putuih, bilah lapuak, sayak pacah. A kama badan pai no? Kantong sampah. Atau akibat sombong. Ado lo nan kaduo, sombong kudo bindi. Dia ado jo bindi tinggi kini. Cubolah paratian ibu kudo bindi tu. Iya kan? Sakali ayam bakukuak, kusia jago. Sipatu basi lakek sakali. Nan kusia ko minum kopi jo sakaniro, a nan kudo ko sagu se dapek. Ya kan? Alah sudah tu nyo pasangi duo panumpang awak jo melo. Tigo panumpang, awak jo melo. Ampek panumpang, awak jo melo. Talambek lari, cambuik gatah lakek. Kancang lari, babuih aia saleru. Nan kusia ko lah duo kali makan nasi rameh, awak ndak ado dipabaso. Ambo dari ketek sampai gadang, ndak ado tadanga di ambo kusia ko babaso ka kudo. Den makan nasi kudo, ah, tambah adang, ndak ado. Nan mato indak pulo bebas mancaliak. Caliaklah kudo bindi tu di Jawa lah, ambo caliak batuntuik suko. Iya kan? Maempa lari ka kida, dielo urang tali ka suok. Maempa ka suok, dielo urang tali ka kida. Nampak kudo padusi di lua, ingin batamu jo buni no, lai buliah di kusia. Indak ang elok sabindi ko, labiah ko ang babini je. Iya kan? Ah, sore baiko, baa mangkonyo tutuik di kusia mato kudo tu, Ustaz? Nan kecek kusia tu, supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak. Ndak dipaolok-olok kudo ko di kusia. Akhirnyo batanyo ambo ka ibu-ibu ni, dia. Kalau di rumah tanggo awak, awak nan laki bini, ah, sia nan kusia, sia nan kudo? Nan kusia ibu-ibu ko kudo sajo. Tamasuak ambo. Bara pitih nan dapek? Ah, gini, gini. Nah, Bu, dek ibu kusia, iya kan? Jan, dipaliaro jo kudo, walaupun lah gaek. Ndak talok dinyo melo bindi deh. Iya kan? Lutuik lah sakik, pinggang lah rangkik-rangkik. Paliaro. Kadang-kadang sabagian urang padusi ko ndak itu doh. Kalau pensiun laki no usia no. Payah mang ndak talua kadang urang kek lah. Ah, ka mano ka pai, dunsanak lah punah lah. Ya kan? Ha, itu sombong kudo bendi. Awak ndak talok maelo bendi lai, tibo di Padang Gateh, tibo sinan dibantai no urang. Ah, nan katigo, sombong padiampo. Siok nan sombong, ndak ado nan salasai. Ibu lai pernah ndak mancaliak padi di 13 ko dek lai ado jo sawah? Kalau padi lah baisi, mancerongak no ka ateh atau tunduak? Jadi padi baisi tu tunduak. Padi ampo? Mancerongak ka ateh. Waang singkek bungkuak, aden tinggi samampai je, silakan. Buliah gagah waang. Kutiko manyabik, lai disabik urang? Lai. Ano sarumpun jo padi barisi tu disabik urang. Kutiko mairiak jo malambuik, lai dilambuik urang? Lai. Tabao jo awak baru. Pi kutiko maangin baru tahu juntuang. Dek isi ndak ado, ditabangan angin kalua lapiak. Padi boneh luruih jatuah ka bawah. Iya kan? Ah, dikumpuan urang masuak ka sukatan, disukek urang, dietong nisabnyo. Nan lah salasai nisabnyo, dibawo ka iler. Dikaka jo ujuang jari, diindang, ditampi, ditareh, dipiliah atah ciek-ciek. Lah sudah padi jadi bareh, lah dipiliah atah ciek-ciek, dibasuah jo aia pandan. Ya kan? Ah, ditanak. Baiko lah masak nasi tu, disanduak urang ka piriang. Iya kan? Samba jo samba lado jo sayua. Ah, kamudian ka manyuok dibaco urang bismillah. Nan padiampo baa kaba? Bahujan bapaneh di dalam sawah cako, dek itiak pun badan ndak lamak. Karano isi ndak ado. Jadi, ibu-ibu, walaupun itiak tu sarupo itu, jan diagiah padiampo, ndak ka makan lah. Tahu no padi baik. Urang dek ka sawah baliak, Ipanggang lo dek urang samo jo jarami padi ampo. Ha, sinan baru maratok. Eh, dapek dek ibu ratok padi ampo? Kalau ndak dapek, tanyo ka si Zalmon. Ano nan pandai malabuan. Tapi no lah mati. Di ambo lah ambo simak pantunnyo ciek. Ka ambo bacoan? Lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian. Malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak lumbuang, disisih angin di tampian. Coba bayangkan orang su'ul khatimah akan tersisih masuk neraka. Ado lo urang batanyo, "Pak Ustaz, untuak a manusia masuak narako tu dek Allah?" Iya kan? Nan mambueknyo Allah. Kini inyo engkar dibaka dek Allah. A gunonyo? Nan batanyo ka urang ka parak ka sawah. Apak ka parak ka sawah tu makanan pokok a, iyo ko indak jaguang, padi. Sadono padi tu babao pulang? Indak. Nan boneh se nah. Nan ampo baa, nan ampo dipanggang dek. Ah, itu jo Allah. Jadi manusia nan tapanggang ko, Pak, ako padi ampo tadi. Bialah nyo gagah, rancak, bapakek tinggi di dunia ko, tapi masuak narako nanti, itu padi ampo. Ah, mudah-mudahan kito ndak jadi padi ampo. Amin. Ubek sombong tu, ah. Iblis bataruih tarang sajo, Bapak-bapak, Ibu. Ndak ado iblis ko maandok-andokan tu. Bataruih tarang sajo. Ditanyo dek Allah iblis ko, "Qala ma mana'aka alla tasjuda ila amartuka?" Mau cari anak lupo-lupo. Rasonyo surek Al-A'raf. Qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuka? Berkata Allah kepada iblis, "Apa yang menyebabkan engkau enggan untuk sujud ke Adam ketika Kuperintahkan?" Ya kan? Nah, itu kata Allah. Apa kata iblis? Qala, "Ana khairum min." Jadi, orang banyak bapak-bapak meniru iblis ini. Yang dibanggakannya kebangsawanan, darah biru, dan putra daerah. Itu banyak manusia gini. Jan paja tu lah, kayaknya ndak putra daerah tu. Kalau di awak, urang nan punyo kompetensi, sia se urang bisa mamajuan nagari. Iya kan? Jadi, iblis nan nyo pandang kebangsawanan tu, inyo manganggap api labiah mulia dari tanah. Iyo paguno api? Iyo, pambaka. A sajo api, kalau ndak sato api ndak masak. Ka manggulai, api, ka batanak, api, ka mambuek kalio, api, ka mambuek pangek, api. Kemudian maju juo api ko. Ha, dibuek urang kompor sumbu, sudah tu kompor gas. Tapi bisakah kito mambaka lamang jo kompor gas? Indak, paralu juo api manual. Dibuek langgai no, dicari kayu masiak, dicari tampuruang, ah, disanda lambang sinan. Iyo kan? Walaupun lah maju nagari, bisa ndak tabuang lamang dari buluah ko dituka ka paralon? Lai? Indak. Kalau masak lamang, paralon ko lah abih tabakar. Ndak bisa. Ah, jadi api itu memang berguna, tapi bisakah di atas api didirikan perumahan, musala, masjid, kantor pemerintahan, gedung olahraga? Ndak bisa di atas api, di atas tanah. Jadi api itu setara dengan tanah. Yang dipandang Allah, Bapak-bapak, ketaatan yang diciptakan Allah itu kepadanya. Bukan kebangsawanannya. Bukan darah birunya, bukan keturunan putih dan rajanya. Fir'aun rajo, Fir'aun tu kan dinasti. Itu 3000 tahun berusaha. Fir'aun di zaman Nabi Musa, baru dia takluk. Ya kan? Nah, rajo Fir'aun tu. Tapi masuak sarugo, masuak narako? Ambo nan kagum bininyo, bini Fir'aun tu. Iya kan? Dek kataatannyo, Muhammadiyah mamakai kini untuak organisasi ibu-ibunyo, anu. Nah. Karena apa? Wanita figur yang dibikinkan oleh Allah rumah dalam sorga. Kenapa? Walaupun suaminya kafir, melayani makan minumnya, dia tidak menyia-nyiakan suaminya. Pagi-pagi kalau ka batanaknyo, Siti Asiah tu, "Dafir." Ah, nan ka lamak samba, Dafir. Ibu lai caitu ka laki ibu? Ndak cayo se. Malah batanyo suami ko, "Ah, samba awak kini, Ibu?" Caliak tu lah di bawah tuduang. Karano udah bagi pitih banyak, dah tanyo. Masuak narako ibu kalau caitu. Ya kan? Nah, jadi bermacam-macam contoh dijadikan oleh Allah. Ada orang yang sangat malang, istri masuk neraka, kita masuk neraka. Itulah dia Abu Lahab. Di ma Ustaz tahu di ayat nan diturunkan Allah tu, "Tabbat yada"? Barana ibu ka mandoaan Abu Lahab, ndak ka masuak sarugo nyo, walaupun nyo suku-suku nyo ibu. Urang siko kan banyak suku-suku nyo urang Arab, Quraisy. Iya kan? Nah, Kurai limo, Kurai limo jorong. Tapi kalau urang tingga di komplek ko, macam-macam lah asalnyo. Iya kan? Samonyo ambo tingga di Limau Manih, ado urang Batak, ado urang Bukungguah. Iya kan? Ado urang Cino. Itu. Karena apa? Membikin rumah di tempat berusaha. Tapi nan hebatnyo, kamanyo pai, rumahnyo pai. Ah, tu lah nyo cipuik. Rumah-rumah. Ah, itu urang nan manyandang rumah kama pai. Jadi, kanai usia nyo ndak jadi masalah. Kaum muslimin, para jamaah, jadi Abu Lahab tu suami istri masuk neraka. Ado pulo nabi, tapi diuji dek Allah, dapek bini durako. Istri Nabi Nuh. Istri Nabi Nuh. Setelah hampir patuh orang diajak oleh Nabi Nuh ke dalam Islam, abih ko datang istrinyo ka sinan. Kamari si Nuh tadi, iyo, ah, katonyo. Itu katonyo, picayo apak jo ibu, balo ka indak, nyo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Masuak nan ka paruik kami kajinyo tu, ka utak kami. Ah, lai tahu ibu jo ambo, cek lai. Sia ambo? Ibu kan istrinyo, iyo. Sadang ambo nan istrinyo, salapiak sakaturunan. Bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Kalau kami pai baralek, babuek baju papa mama, maso rupo baju. Tapi ambo ndak picayo jo inyo. Si Nuh tu tali satunyo lah putuih je. Jan picayo ka inyo lah, ibu-ibu, bapak nan ka kalah baiko, nan ka manyasat. Iya kan? Cobaan untuk Nabi Nuh. Istrinya tidak patuh. Baralah mental beliau diuji dek Allah. Iya kan? Ah, bisa saja jadi alasan urang sadang bininyo ndak tapatuh dek awak, lo kan nyo aja. Iya kan? Ah, itu cobaan untuk nabi-nabi. Ado awak kini cobaan bareh maha, ah, minta carai ka suami. Minta balanjo gadang, nyo lah pensiun. Urang lah pensiun, nyo minta nyo balanjo gadang tu. Urang pensiun ko lah bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Nak barisan banyak. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, kini batanyo ambo ka ibu-ibu, buliah? Kito umpamoan sajo, kok ado di zaman awak ko masih ado urang diangkek dek Allah jadi nabi. Ayah ibu mancari jodoh, dapek nabi. Nabi tu ganteng lo. Bangga ndak ibu kalau itu ka suami? Kalau ambo padusi bangga. Sabab nabi tu baa diagiah modal oleh Allah. "Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin." Kami utus nabi itu untuk memberi kabar gembira dan peringatan, agar dia mempunyai alasan yang paling tepat, "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haq." Kami turunkan kitab untuk menjadi alasan baginya membetulkan akhlak manusia. "Wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan." Jadi, kalau dapek laki awak nabi, Bu, dari nan kalam awak kanyo kalua ka nan tarang. Sebab dia dituntun Allah. Jadi, Ibu, kok dapek laki nabi, bangga ndak? Manga nabi, RT se laki Ibu lah gadang tu. Bu, iyo. Suami Ibu lah pakai map lo kini, atau pakai stempel. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi RT. Ado raso bangga dalam ati suami tapakai jadi Lain pulo kaum muslimin para jamaah, Nabi Ibrahim. Itu laki bini masuak sarugo. Anak katurunannyo masuak sarugo jadi nabi. Ah, nan ma Ibu piliah? Sarupo istri Fir'aun, sarupo Abu Lahab, sarupo Nabi Nuh, sarupo Nabi Ibrahim? Iyo bana? Tapi nyo babini duo. Kan namuah Ibu dimadu. Tu a nan Ibu iyoan. Tapi Nabi Ibrahim babini duo tu, Pak, supayo nak tarang bak malateh, jan lumpo bak manundo, ya kan? Baa Nabi Ibrahim babini duo tu? Lah 75 tahun sudah nikah, alun dapek anak. Nah, kali tadanga, Pak, tu. Biko, Pak, 75 hari dulu lah ini. 75 tahun. Ya kan? Jadi wajar saja beliau nikah lagi, karena ingin dapat anak. Dengan istri tua ndak dapat. Istri tuonyo ko elok lo, nyo izinan, nyo carian bini je lai. Jadi Ibu kalau lah 75 tahun sudah nikah, ndak dapek anak, suruah sajolah laki tu bini je lai. Mungkin awak nan mandu ya. Tapi ndak bisa ditakokan doh, Bu. Lah babini Nabi Ibrahim tu, iyo dapek anaknyo, diagiah namo Ismail. Ah, karano Ibu Sarah ko ikhlas, malapeh suaminyo babini ciek lai, akhianyo nyo baranak lo lai. Dapek anak, jadi nabi se cucunyo ko. Nah, itulah penjelasannyo, bukan 75 bulan, tapi sudah 75 tahun. Tapi yang jelas, nabi-nabi itu adalah minaz zulumati ilan nur, akan mengeluarkan kita dari yang gelap kepada yang terang. Itulah yang akan kita pedomani. Ya. Karena iduik di dunia sabanta. Ambo kalau ditanyo urang gini, Pak, ya kan? Lai ado baju, Ustaz? Lai sandai tu sajo? Ndak, ko baju Kun Travel. Ya kan? Ha, iko travel ko nan mambalian baju ko. Ado baju nan lain di rumah? Ado. Tapi nan baju ambo iko kini. Baju di rumah, Pak, alun tantu lai. Mati sudah ngaji ko lai dipakai urang itu. Indak lai, kain putiah ndak bajaik, dicabiak urang tapinyo untuak pangabek. Jadi itu ndak kewajiban gitu doh, Pak. Kadang-kadang bapersoalan, ndak cabiak kapan. Kalau dikabek jo tali kabau, mayik tu lai rancak untuaknyo. Indak, tu mangko kain itu dicabiak uleh saraginyo. Ndak ado kaitannyo agamo tu. Jo tali tai ndak rancak. Nah, jadi supayo saragamnyo, diambiak se tapi kain tu. Itu. Harus limo, baa mangko limo, batakwil lo limo. Bacari lo takwilnyo. Karano salat limo waktu, ndak ado kaitannyo. Kalau ampeknyo ndak takabek dado, Pak. Siko gadang mah jo tangan malipek tu, bagiah lo ka Kapeh urang mati ko Sutan Saripado tu tinggi paruik dari dado. Nah, ini apa ini? Ya kan? Itu tambah gadang mayiknyo tu. Nah, itu. Ketika kita sudah dibungkus dengan kain putih itu, kemudian kita dibawa ke musala, ke masjid, disalatkan oleh orang Islam bersama-sama. Para jemaah, kalau nan biaso awak di lakang, kutiko disalatkan awak di muko. Ado lo sabagian kawan lah salat di muko tu, se inyo ndak hadir ka musajik. Nah, kutiko tu ndak pernah ka musajik. Tapi kalau lah dibawa urang ka muko imam, nah, sakali tu nyo masuaknyo. Nah, sudah tu masuak ka kubua lai. Iya kan? Nah, maka kita jauhkanlah sifat iblis sombong. Ah, kecek Allah ka iblis tu. Qala fahbit minha. Ya kan? Cepatlah engkau keluar dari surga ini. Fama yakunu laka an tatakabbara. Engkau ndak pantas menyombongkan diri di tempat ini. Fakhruj, keluar, kecek Allah. Innaka minas saghirin. Engkau makhluk terhina, terkutuk. Cameh iblis kanai usia tu? Indak, Bu. Baa mangko ndak cameh nyo tu, Ustaz? Nyo lah lamo tingga di sarugo tu. Lah 6000 tahun. Nan parsoalan ibu, ko nyo ibu tingga 13 tu. Ah, indak lo sumbayang, nanti masuak narako lo. Urang ka malang, Pak. Ya kan? Iblis masuak narakonyo nanti, nikmat sarugo lah nyo cubo 6000 tahun. Awalnyo. Santai sajo nyo bituan dek Allah nyo. Qala anzirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, ambo tarimo kalua ambo dari sarugo ko, tapi panjangan umua ambo sampai hari kiamat, yo. Jo sagalo fasilitasnyo. Apo fasilitasnyo, kecek Allah? Ambo jan gaekan, ambo jan lamahkan, ambo jan sakikan. Umua ambo panjang sampai hari kiamat, ambo sehat. Dikabulkan ndak oleh Allah permintaan iblis tu? Dikabulkan. Tanyolah di ibu ka Rumah Sakik Madinah, ka Ahmad Mukhtar, ka Rumah Sakik Utak. Abah bisiak se ka parawat tu, ado ndak iblis siko siko? Tanyo. Jadi iblis tu ndak pernah sakit. Semangat ndak dia mengganggu kita? Karena tinggi semangatnya, sampai sakaratul maut, orang masih diganggu oleh iblis. Itu makanya orang yang ada di sekitar sana disuruh membisikkan kalimat talqin, "La ilaha illallah." Ini kan diajan ka urang ka mati tu, "La ilaha illallah." Nah, itu. Karena apa? Iblis mengganggu terus. Dapek izin dari Allah, kalua SK-nyo. Ah, kecek Allah lai, semuanya akan saya kabulkan. Innaka minal munzarin. Mangecek jo iblis sakali lai. Fabima aghwaitani, karena saya telah Engkau sesatkan, ya Allah, la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Seluruh anak cucu Adam, sia senyo, ustad, buya, haji, pejabat, urang manggaleh, pengusaha, ka ambo sasekkan dari jalan luruih. A sia nan tak bisa disasekkan iblis ini, illa min ibadakal mukhlasin, kecuali hamba Engkau yang Engkau ikhlaskan. Di nan tatalok di iblis tu, hamba Allah yang diikhlaskan. Untuak mancapai diikhlaskan tu, itu barek parjuangan awak. Kaki jadi kapalo, kapalo jadi kaki. Jadi, ndak bisa awak malawan iblis tu surang, Pak Ustaz. Ndak. Partamo, nyo senior. Nah, tantu tinggi pangalamannyo dari awak. Nan kaduo, baliau iblis tu nampak awak dinyo, awak ndak nampak, awak ndak manampak inyo. Kini batanyo, kito kan samo ko, Pak. Ah, alah ndak Apak mancaliak iblis? Awak tu bacakak jo lawan nan indak tampak. Kalau ndak dibantu Allah, ndak bisa. Nah, kini kito buek contoh. Jadi, awak harus minta bantu ka Allah untuk melawan bisikan iblis agar kita sombong. Minta bantu kepada Allah. Salah satunya minta bantu itu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Di tengah Al-Quran ada juga itu. Iya kan? Kemudian ada pula hadis, "U'izuhu bil wahidis samadi min kulli syarri hasada." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, yang Maha Tempat Meminta kami, dari kejahatan iblis yang dengki kepada kami. Ya kan? Sabab bisikan iblis ko, Pak, partamo awak dak barencana. Tapi ado kesempatan, babisiak iblis. Jadi bendahara musajik, bendahara musala, kalau ka maetong pitih, basamo-samo jo pangurus lain. Jan masuakan ka dalam plastik tu, dibawa pulang tu. Abih ko nan gadang-gadang jo gatah. Lah, ado tatangkok. Nyo ndak barencana doh, tapi dibisiakan dek iblis. Wah, 3 tahun ko pangurus, nyo bisuak ndak lai. Ang kan ndak bagaji doh, cek. Tu ase ubek jari ang, cek. Ambiak se nan pitih sirah-sirah ko, cek. Tingga tu karateh 2000 tu, cek. Nah, jadi nyo ndak mauruih musajik doh, manguruihan. Nah, tu iblis tu hebat. Iya kan? Ado lo pangurus musajik manarimo tabuangan korban, hanyo pakai untuak babini je lai pitih tu. Urang nan ndak tahu sabuik endo gunjiang. Kan? Ha, macam-macam. Jadi, iblis tu tetap mencuri kesempatan. Tadanga ndak ustad di pesantren mansodomi muridnyo? Ha, coba bayangkan, urang tasawuf. Tasawuf tu kan mambarasiahan hati. Ya kan? Mamatikan hati sabalun awak mati. Itu ajarannyo. Tapi talok ndak dek iblis? Talok. Jadi awak asal lupo ka Allah, ndak minta bantu ka Allah, buluih dek iblis. Ya kan? Ah, tadanga ndak di ibu, dokter basalingkuh jo parawat rumah sakik? Tu ko padusi ko rancak di rumah tu, lah nyo bakarajo jo. Bialah laki tu bakarajo. Iya kan? Ha. Basamo-samo mambadah tu, ko mancik guntiang, ko mancik apo. Awak lah sabaun se. Atau lah bitu se kan? Jolongnyo curhat, sudah tu curtot. Lah banyak tajadi rumah sakik tu. Iya kan? Ah, jadi benar ajaran Islam, istri itu labiah rancak di rumah, jilbab panjang, ndak dipaliekkan aurat. Kini kan nan tak tahan, saya harus jadi wanita karir. Ah, sinan lah nan banyak marusak rumah tanggo. Iblis hadirnyo. Sebab ibu-ibu yo, itu seluruh tubuh ibu tu menarik bagi syahwat kami laki-laki. Atau mangko ibu-ibu harus manutuik aurat. Ndak ado nan tak manarik. Kalau sumbiang padusi tu, kan kuliknyo putiah nan kecek iblis. Ah, caliak se batihnyo tu panah-panah tu jadi. Ah, rancak se urang sumbiang tu jadi. Itu hebatnyo iblis. Urang tangiang disongkok se jo mangkuak muncuangnyo tu. Ndak nampak giginyo tu doh. Ah, tu kato, atau mangko ado urang gilo rancak dulu di Pasa Lubuak Buayo, padusi gilo. Rancak, nyo mandian dek preman. Nyo mandian barasiah-barasiah dek preman, nyo badai, ya kan? Tu rancaknyo lai. Ya kan? Hanyo perkosa dek preman tu, tangkok dek polisi. Baa mangko namuah, awak iyo lah taragak lo kecek. Ah, tu kecek urang gilo. Bara hebatnyo iblis, urang gilo nyo pergauli. Ya kan? Jadi, berhati-hatilah dengan iblis. Nah, nan kaduo, untuak awak jan buluih dengan iblis, beramallah dengan ikhlas. Bu, suami ibu karajo barek. Katolah nyo kuli kasa, ari paneh, lah abih dek nyo aia mineral ko tigo botol. Ah, katonyo, "Bu, Buek ambo kopi satangah, yo. Ah, nan kecek ibu. Itu ado aia di dispenser. Sinan ado kopi luwak. Ado kopi ginseng. Tu baru den bali dispenser, nan den mujo-julo. Iko anak manangih, udah mansabuik aia, jo buek salah surang. Jan kalengeh-lengeh aja, cek. Ah, tu ndak ikhlas awak basuami. Iya kan? Ibu bikinkan kopi itu, ibu dijanjikan oleh Allah masuk surga karena berbakti kepada suami. Ya kan? Istri nan berbakti suami itu nampak sajo. Suaminyo darah tinggi, hanyo makan apo, hanyo carian timun dek bininyo tu. Ya kan? Ha, tu urang nan prihatin jo suami. Nan sayang, nan patuah. Ambo samaso ibu iduik, kalau duo kali ambo ngaji kan talambek pulang. Ha, nyo duduak sajo tu di pintu. Ya kan? Ari ujan. Ha, tu ambo kecek, manga bapantun tadi, indak. Ambo pakiroan nyo bapantun. Ya kan? Apo pantunnyo kiro-kiro? Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih ambo manunggu uda di pintu, mancaliak baujan-ujan. Jadi, buekan dahulu suami aia, anak manangih, ado ndak nan mati? Ndak. Ambo anak ambo dulu nan padusi-padusi tu, ah. Manuka baju sudah mandi, mamiliah. Ka pai sakolah balanjo pitih nan baru. Kalau nan usang ndak buah nyo. Lah ambo palakian lah gadang, ndak ado nangih lai. Ah, jadi anak ketek biaso se manangih, buekan suami aia. Pak, batanyo ambo ka Apak ciek. Kalau istri awak mintak pitih tu mengemisnyo atau kewajiban awak magiah? Ayo. Sadangkan nikah se, Pak, sabalun dipergauli harus dibayia mahar. Ya kan? Ah, jadi balanjo salanjuiknyo tu kewajiban awak, hak dari istri. Ah, sabagian urang kan ado nan parabo. Apo cik salah dompet engkau ni, kau minta pitih panjang. Ah, kiro-kiro lai lamak parasaan istri cukuik magiah pitih ka inyo? Indak. Marabo. Tasingguang atinyo. Iya kan? Kok luko dipisau tampak darah, duo tigo taweh panawa dah. Jo betadinnyo sehat juo. Tapi kalau cuitu uda mangecek, luko di lidah sarik ubeknyo dah. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam lah cayia tiok ragi dah. Nah, kok Pak jan marabo jo ka bini, Pak. Nyo palupo, Ustaz, banyak nan ka disuruah inyo lupo. Bini palupo ko awak nan baruntuang. Picayo ndak? Ambo anak ambo nan kaduo, sonsang. Payah induaknyo malahian, diimbau ambo dek bidan ka dalam kamar tu. "Ustaz, masuak ka dalam." Ya, alun Ustaz, mulai lah. "Ustaz Wadi. Dah, sakik bana, dah. Kok mati den, maafan yo dah." Ambulan ka ditelepon, ka dibawa di Padang, ndak ado. Ah, tapaso jo balahian anak sonsang. Kaki no lah iyo lo. Kapalo tasangkuik. Tibo di lua pencong mukonyo. Ah, kini pandai nyo mauruik. Ndak mati nyo doh. Lampek-lampek muai. 2 tahun sudah malahian anak sonsang tu, nyo lah lupo renang aja lai. Ini kaum muslimin. Jadi padusi kalau palupo, kok Pak awak nan baruntuang. Kalau indak, no sakali se muah baranak macam. Sakik kamarin dakek ke dia. Ah, lupo se nyo sakik. Iyo apo ndak? Iyo, tu ko jan pambangih jo, Pak. Lai tadanga dek Pak. Jadi, supayo awak jan sombong sarupo iblis, baramallah dengan ikhlas. Nan katigo, banyaklah dalam iduik ko babaiak sangko. Buruak sangko tu awak ka urang, awak nan tatekan dulu. Iyo kan? Sagalo ndak ka elok se urang, kan awak nan rusak. Baiak ka rumah urang tu rancak rumahnyo. Nah, tapi pitih di kalera. Indak awak nan sakik nyo. Kok di ma dapek lah pitih tu urang? Ah, caliak, kalau awak pamburuak sangko, alam sampik langkah tatumbuak, sulik batinggang bakalakah, badan disisiah urang banyak. Samo iduik awak jo rumpuik kiambang di ateh aia. Kiambang tu pagi siko, Pak, sore sinan. Abang ko pindah-pindah tu nyo di ateh aia, ya kan? Karano kateh pucuak ndak sampai ka bawah, urek tagantuang. Dek angin badan batundo, ndak punyo karakter. Tapi kalau awak suko babaiak sangko, aman iduik ko. Yo apo ndak? Contoh dek ibu, urang laki-laki bacukua rambuik, dibaso barageh namonyo. Barageh abuak, Pak. Lah sudah, ikareknyo abuak ko di tukang cukua tu, itilantangnyo urang di kurisi tu, mangkonyo pisau. Abih ko urang bacukua tu lamak sabitu. Oh. Ado urang bacukua tu nan lari. Oke, bantai. Rancak nan salamaik. Malah takalok no sadang. Ijago no di tukang cukua. Lah siap dah. Kenapa dia bisa tertidur? Dia berkeyakinan tukang cukur hanya membersihkan bulu, bukan untuk memotong urat leher. Tu mangko laloknyo. Warak kamannyo awak kalau babaiak sangko, pi baiak sangko bana, ndak buliah lo. Apak misalnyo ka sakolah ka Amerika ka 3 bulan. Ah, tu bini apak rancak bapataruahan ka tetangga. Manjago bini dengan salamo tu pai. Ah, tu pitaruah ka mancik. Habis ni. Jadi, malabiahi ancak-ancak, mangurangi sio-sio. Ya kan? Ah, inilah trik-trik untuk memelihara diri kita, jan dibuluihan dek it. Pertama, mengharapkan pertolongan Allah seharap-harapnya, khaufan wa tama'an. Yang kedua, beramallah dengan ikhlas. Yang ketiga, banyaklah berbaik sangka. Itulah tausiah kita malam ini, bapak-bapak dan ibu-ibu. Wakatu Isya lah lewat, mari kita salat Isya berjamaah. Kalau ado manuruik apak nan salah nan ambo baco tadi, ambo mohon maaf, ka Allah ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfir lana. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada Buya kita yang telah memberikan siraman rohani bagi kita semua. Semoga dapat kita amalkan dan semoga Allah mentakdirkannya Buya ini untuk sering datang ke musala kita. Saya pembawa acara, mohon maaf sekiranya ada kesalahan. Mari kita salat Isya berjamaah. Saya sudahi dengan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.